Çok kıymetli Memiş ağabeyim, çok kıymetli Fadime yengeciğim, sevgili Seval ve Küçük Gülcan ve kıymetli izleyenler. Bugün 16 Temmuz 1988 Cumartesi. Anadolu'dan, dolayısıyla gönüllerinizde hasretlik duygularının tüttüğü Merkez Kayaağıl Köyü'nden Almanya'ya, gurbet ellere kucak dolusu saygı, sevgi ve selamlarımızla sizlere gönül dolusu sevgilerimizi sunuyoruz. Şu anda hasretlik duygularınızın gönüllerinizden geçen şu duygularını adeta duyar gibi oluyorum. Ah, keşke biz de köyümüzde olsaydık da şu güzel köyümüzün güzel havasını teneffüs etseydik ve ana babamıza kavuşsaydık diye hasretlik duygularınız adeta kulağımda çınlıyor. Fakat şu anda çekimini yapmakta olduğumuz ve dolayısıyla bir nebze olsun sizlerin hasretlik duygularını gidermeyi amaçladığımız bu çekimde bu hasretlik duygularınızı giderebilirsek bizler gerçekten çok mutlu olacağız. Şu anda köyün, yani Uşak Merkez Kayaağıl Köyü'nün, sizin köyünüzün Asar Tepesi üzerinde bulunuyoruz. Asar Tepesi'nden köyü görüntülemek, dolayısıyla bu tabii güzellikleri sizlere, o gurbet illere, Almanya'ya ulaştırmak amacıyla bir program hazırlamayı tasarladık. Ve akşam Şahin'le oturduk. Dedik ki ne yapalım, nereden başlayalım, köyü nereden çekelim ve aklımıza köyün kuş bakışı görünümünü arz eden Asar Tepesi'ne çıkmayı kararlaştırdık. Ve kendimize göre bir program çizdik. Bu programa göre sizlere köyü ve dolayısıyla bu güzel çevreyi, tabii güzellikleri çekimini yaparak göndermeyi planladık. Bu programı hazırlarken, bu çekim programını hazırlarken ben ayrıca şöyle bir düşünceye kapıldım. Almanya'da bir Almanyalı için hele hele bir turistik amaç taşıması bakımından da düşünülürse gerçekten çok önem arz edecek zannediyorum. Anadolu'da, yani Türkiye'den bir köy yaşantısı belgeseli niteliğine kazandırmak, yani bu çekimimize Türkiye'de bir köy yaşantısı belgeseli anlamını kazandırmak amacını düşündüm. Dolayısıyla burada belgesel nitelikli bir hava kazandırmak istedik çekimimize. Biraz sonra köyümüzü çekeceğiz, köyümüzü izleyeceğiz. Ama her şeyden önce şunu arz etmek istiyorum. Biz Şahin ve ben ikili bir ekip olarak böyle bir programı hazırlamakta elbette ki hatalarımızın da olacağını düşündük. Olabilecek hatalarımızdan dolayı şimdiden peşinen sizlerin affına sığınıyoruz ve kusurlarımızı bağışlamanızı diliyoruz. Evet, şu anda köyümüzün, yani Uşak Merkez Kayaağıl Köyü'nün Uşak'tan bu yana gelen yol güzergahını izlemekteyiz. İleride Saray Köyü'nden ayrılan ve köyümüze gelen yol ayrımını görüyoruz. O yol ayrımı köyümüze, yani Kayaağıl Köyü'ne, Merkez Kayaağıl Köyü'ne gelen yolumuz oluyor. Biraz sonra yine köyümüz yolunda ilerlerken sağda köy değirmenini göreceğiz. Görüntüde görüyorsunuz. Köyümüzün değirmeni. Evet. Yolumuz köye devam etmekte ve aşağıda tarlada yaz dolayısıyla deste çeken, ekinini patoz ettirmek amacıyla kamyonlarıyla deste çeken köylüleri görüyoruz. Kıymetli izleyenler, köy sakinleri toprağa dayalı bir hayat sürüp çiftçilikle, hayvancılıkla ve taş ocağı işleterek geçimlerini sağlamaktalar. Yazın tarlada harman yerinde elinde çapası ile alnından akıttığı teri sofrasına getiren Merkez Kayaağıl Köyü sakinleri, kışında yorgunluklarını evlerinde ocak başlarında keyifle atarlar. Hele kadınların nasır tutmuş ellerini halı ve kilim dokuma tezgah başında gördünüz mü? Türk sanatının ve kültürünün damarlarınızda dolaştığını hissedersiniz.